مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني. أوذيت في الله لم تهزم ولم تهني حتى غدت أمة الإسلام في النجوم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك. نحمده ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. آمنت بالله، صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الحبيب الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله صلى الله عليك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا نبي الله صلى الله عليك وسلم، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki finn akord nou so faver par sadaqa. Le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou tawfiq pou met nou prezans isi pou akonplir Salatul Jumaa ba jamaat. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala avek lintansion ki nou finn reyni isi, Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul. E Allah subhanahu wa ta'ala, tou seki nou pou gagn lokazion partaze e tou seki nou pou gagn lokazion pou ekoute osi, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat e tawfiq, apre avwar ki nou finn ekoute, nou met li an pratik, inshallah. Ena enn topik, li tre, tre interesan, kan insan asize, li reflesi ki so realite, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn kre li, finn anvway li lor sa dunya la. Par exanp, Kan nou get lavi bann profet, lavi bann nabi, tou finn vinn lor dounia, tou finn vinn dan sa lemond la avek enn bi, ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy zot lor sa dounia la avek enn maksad, avek enn bi, avek enn lintansion, parey koumsa osi, insan, kan finn ariv tou insan, vedir nou, kan finn ariv nou tou pou avoy nou lor sa dounia la, nou osi nou ena bann rezon, bann maksad ki fer Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou lor sa dounia la. Me pou konpran maksad, rezon, bi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy nou lor sa dounia la, an premie parti, an premie parti, ou bizin reflesi e kone osi ki ou realite ete. Mo finn sit enn verse Koran, ki li enn verse popiler, li enn verse ki nou itiliz li a sak moman kan nou pe fer dafann enn mayet. Nou servi sa trwa verse la pou fer rapel ou realite ki ete. Ou realite se ki ete, منها خلقناكم. Ou realite se ki ete, insan so realite, det imin so realite se ki ete. Nou pa pe koz rouh, nou pe koz insan e sa lekor la. Nou realite, Allah subhanahu wa ta'ala fer konpran, منها خلقناكم, avek samem finn kre twa. Ki ete sa samem? Se later. وفيها نعيدكم. E zot ena pou retourn dan samem. Retourne se kwa? Setadir zot pou ena pou al ladan, setadir pou rant ladan, pou al ladan, retourn ladan, se later. Setadir ou ena pou melanze avek later. ومنها نخرجكم تارة أخرى, e ou realite ankor ki ete, ki zour de Yawm al-Qiyama. Parey kouma tou pou releve zour de Yawm al-Qiyama, depi samem kiksoz ki finn kre ou, depi samem kiksoz ki ou finn melanze, ou finn rant ladan, e zour de Yawm al-Qiyama, depi dan samem kiksoz ou pou leve, se ki ete, se later. Sa se insan so realite sa. Insan, si finn konpran so realite ki ete, alabaz so realite se ki ete, se ki Allah finn kre li avek later, li ena pou retourn ladan, e zour Yawm al-Qiyama, li ena pou relev depi dan samem, be enn gran leson insan li kapav retire. Me nou insan, nou insan, Allah subhanahu wa ta'ala fer bien kler, fer nou konpran. Dan so kalam, Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou konpran nou insan kouma nou ete. Se pa mwa ki pe dir sa, se Koran ki pe dir sa. E bann selwi ki ena labitid lir Soura Mulk, bann selwi ki ena labitid lir Soura Mulk, Tabarakallazi, al get enn kout tradiksion seki zot pe lir, ki vedir. Al reviz tradiksion de Soura Mulk, zot pou gagn enn lide tou o komansman, verse koumanse apartir nimero 9, li desann, li vini ziska verse nimero 11. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe fer konpran, pe dir ki kan insan li pou devan lanfer. Kan insan li pou devan lanfer, insan, sa ler la ki pou arive, kan li pou parmi ki pou al brile. Bann zan ki pou al brile, bann dimoun ki pou al brile dan lanfer, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir a se moman la, a se moman la, insan pou dir, insan pou koze, imin pou koze, pou dir, ti ena parmi nou ki ti pe vini, ki ti pe ansegn nou. Ti ena parmi nou, bann selwi ki ti pe vini, ti pe ansegn nou, e nou ki nou finn fer, nou finn rezet sa bann parol la, Nou finn rezet sa bann parol la, nou finn met nou, nou lanvi, plezir dan tou kiksoz. Dan tou kiksoz, nou finn met nou lanvi, nou plezir, seki nou, nou ole, nou finn met tou an premie, e ki pou arive? Ki pou arive par laswit? Par laswit, samem bann insan pou dir ki kan, si sa ler la mo ti okouran de sa, li vomie ki mo ti pou ekoute, ki mo pa ti pou rezet okenn parol, ki vwala so konsekans ki ete zordi, ki zordi pou bizin brile dan lanfer. Kan insan, kan Allah finn koz sa, al ouver Soura Mulk, ou pou trouve. Allah subhanahu wa ta'ala, kan finn koze, finn koz an zeneral. Ki vedir, sa verse la, li pa zis pou enn kafir. Sa verse la, li pa zis pou enn non-mizilman, enn selwi ki pa finn anbras Islam. Non, Allah subhanahu wa ta'ala pe koz an zeneral. Kan zour de Yawm al-Qiyama, sa dimoun la, li pou devan lanfer, e li pe trouv bann dimoun pe brile, li pou dir ki ti ena enn moman, ti ena bann personn ti pe averti nou, ti ena bann dimoun ti pe dir nou, me nou ki nou finn fer, nou finn tann par isi, nou finn tir li par isi. Rapel bien, rapel bien, bann selwi ki dan sa model la, zour de Yawm al-Qiyama, zot pou poz zot mem kestion. Zot pou poz zot mem kestion, se pa mwa ki pe dir, se Koran ki pe dir, Soura 67, verse 9 a 11. Allah subhanahu wa ta'ala pe fer bien konpran ki, o insan, o insan, tou bon kiksoz ki ena, tou bann bon kote ki ena, adopte sa dan zot lavi, pa fer zot vinn parmi bann selwi ki pou poz kestion ant zot. Pa fer zot vinn parmi bann ki pou fer zot poz kestion ant zot, kot pou dir ki si nou ti kone, vomie ki nou ti pou adopte sa bann prinsip la pou ki azordi nou pa ti pou tom dan bann galer parey. O insan, li bien kler, kouma nou'nn dir o debi, ou realite seki ete. Ou realite, ankor enn fwa, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subhanahu wa ta'ala pa finn kre insan, jinnat, exsepte zis pou fer ibadat pou Allah. Zis pou fer ibadat pou Allah. E Allah subhanahu wa ta'ala so bi. Nou'nn dir taler la, tou profet ki'nn vini, tou nabi ki'nn vini, sakenn finn ena zot rezon, sakenn finn ena zot maksad ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway zot lor sa dunya la, anviron 124 000 profet Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye lor sa later la. E nou, nou realite seki ete, nou realite se Allah subhanahu wa ta'ala finn kre nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou lor sa later la afin ki pou teste dan Soura Mulk. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Selwi ki finn kre lavi, selwi ki finn kre lamor, afin pou teste nou, parmi nou, kisannla ki pe fer pli meyer aksion. Sa se enn insan. Sa se enn insan. Nou realite ki ete. Ankor enn fwa, nou realite se retourn ver ou Kreater. Retourn ver ou Kreater, parski sir e sertin, 101 %, pou ariv enn moman ou lafami, ou pros, mem li pou akote ou, li pa pou reprezant nanye. Mem ou pou dan galer, li pa pou reprezant nanye. Mem ou pou dan difikilte, sakenn pou fer, kouma dir, pa pe konpran mem ki pe arive. Sa latmosfer la pou ete. Sa latmosfer la, azordi, lor dunya, kan ou akote kikenn, li dan enn problem, ou fini kone ki li dan enn problem, ou ale, ou ed sa dimoun la. Me zour Kiyamat, li pa pou koumsa. Personn pa pou kapav servi so kamarad. Ni enn mama pou kapav servi so zanfan, ni enn zanfan pou kapav servi so mama, papa. Sa se latmosfer, manzar zour de Yawm al-Qiyama. Se pou sa, Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bien konpran. Allah subhanahu wa ta'ala finn fer bien konpran. Kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir enn verse, ki tou bann insan ki pran zot, ki, kouma dir, zot ena lezel. Enn verse ankor enn fwa, ki tou bann insan panse ki inn fini posed tou lor sa dounia la, enn gran lakaz, enn gran pavion, enn gran batiman, enn gran tou. Ou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir pou sa bann dimoun la? Ma gharraka bi rabbikal karim. O insan, o insan, lor ki kitsoz ki to pe fer fakhar twa? Sa kitsoz la, se Allah ki'nn donn twa sa. Ki kitsoz ki to ena koumsa pou twa? Ki kitsoz ki to ena koumsa pou twa ki to kapav dir, san faver Allah, to pena nanye twa? Sa se Allah ki pe dir sa. E azordi, insan, li panse kan li ena enn ti pouvwar, li kapav fer ninport kwa, me pa bliye sa pouvwar ki ou'nn gagn la osi, ou lexistans, se Allah ki'nn met ou la. Ou lexistans, Allah inn akord ou mal, Allah inn akord ou lakaz, Allah inn akord ou enn gran fami, tou sa se apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, se Allah ki'nn donn ou sa. Me azordi, malerezman, dan nou lasosiete, kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran, kone kan ti kre Baytoul Mal, alepok, nou pa pe koz zordi so Baytoul Mal, zordi li pa reprezant enn Baytoul Mal. Nou pe koz lepok Profet sallallahu alayhi wa sallam. Kan le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn met an plas Baytoul Mal pou kolekte larzan pou bann dimoun. Li pa seki nou fer azordi, hein. Li domaz, me li pa seki nou fer azordi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam, avek sa lintansion la, ti kre sa, ki parmi insan, fode pa ena de grad. Parmi insan, si ou ena, ou prosin, li bizin, kouma dir, pa retrouv li dan enn sitiasion ki li pena. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti met an plas Baytoul Mal. Kolekte larzan, ramas larzan, bann selwi ki ena, donn ou frer ou ser ki pena, ena pa pran li dan enn lot bato, met li parmi insan, pena okenn grad. Tou insan se insan, tou insan se parey. Sa se insan. Nabi Karim finn bien fer konpran bien ki, o insan, napa dir ki sannla li intel, sannla li misie intel, sannla li misie intel, non, zot tou zot kreater se Allah. Misie le minis, misie le tou, zot tou ena enn sel kreater, se Allah. Kan kreater se Allah, kifer nou bizin dir sannla li intel, sannla li intel? Nou tou mouselman. Nou tou nou Rab se Allah. Dernie mesaze se Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. O insan, se zour ki ou finn inkilke sa, se zour kot ou finn met sa dan ou, kot ou finn fakhar lor seki Allah inn donn ou, pa bliye kouma li'nn donn ou, li kapav repran li sa osi. Wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha. Sa se Allah. Izzat seki li'nn donn ou, se limem kapav repran sa. E pa bliye, se li ki finn donn ou sa. Se ou kreater ki finn donn ou sa. Me azordi, li malere, kan nou get dan nou lasosiete, kan nou get dan noumem, nou trouve ki ena enn fwit, ena enn perdision, ki sertenn bann dimoun, sertenn parmi nou, kot nou pe pran nou, nou pe fer nou vinn, kouma dir, senbol dan sertenn oter. Lor dounia, li fasil pou gagn enn kiksoz, mem si ou fer vit osi, kiksoz la, li pa pou ou, li fasil pou ou gagne. Me komie fasil li ete pou ou gagn li, koumsa mem fasil li pou ete pou ou perdi li osi. Al konpran bien ki finn dir. Komie fasil ki ou finn fer pou ou gagn li, otan mem fasil li pou ete ki ou pou perdi sa bann kiksoz la. Parski kifer, li pa ti dan nou hak, li pa ti pou nou, nou finn pran sa bann kiksoz la, e parey koumsa mem, sa bann kiksoz ki pa pou ou, hak ki pa pou ou, ninport ki kiksoz ki pa pou ou, ou touse, ou kapav tous li, me enn zour pa enn zour, li pou ena pou retourne sa. Parski kifer, sa se Allah inn fini ekrir. Destin Allah inn fini ekrir. Pena personn ki kapav sanze. E insan, so destin pa kouma dir ena kaye plim finn ekrir avek gom, bizin refase, bizin remet sa, non. Destin, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini ekrir. Kouma pou ete, kouma pa pou ete. Me insan, avek sa lemond ki nou pe viv azordi la, avek bann fleo ki ena toutotour nou, si insan pa res pridan, si insan pa konpran e pa servi lozik, parey dan Soura Mulk, Allah pe dir, Allah pe dir, kan insan pou poz kestion, insan mem pou dir apre. Insan mem pou dir apre. Ou rapel mo'nn dir ou, destin fini ekrir? Me vwala, ayat la pe temwagne isi. Ki insan pou poz zot kestion. Insan pou dir si sa ler la nou ti servi nou lintelizans, kifer nou pa ti pou isi. Insan, afala ta'qilun, si insan ti pou servi so lintelizans, insan ti pou dir dan sa moman la, insan pou dir dan sa moman la, si nou ti servi nou lintelizans, kifer azordi nou pa ti pou trouv seki nou pe bizin trouve azordi. O insan, kifer ou bizin atann sa moman la koumsa? Tou insan pa ti kontan ki, kouma dir, zour de Yawm al-Qiyama, zour de zizman, leprofet etal so lebra, e vwala, li apel so oummat. Li dir, "Twa vinn la." Tou dimoun pa ti kontan sa? Tou dimoun kontan sa. Tou dimoun kontan sa ki zour de zizman, zour de Yawm al-Qiyama, ki se swa o moman de so lamor, ziska Yawm al-Qiyama. Insan pou kontan ki li pena okenn difikilte. Me pou pena okenn difikilte, mo bann frer, parey kouma nou dir, parey kouma nou dir, si ou finn konstrir enn lakaz, e ou ena bann zanfan lor dal lao, ou dir, kouma dir, be ou fer enn leskalie, ou mont lao, zanfan kapav monte zwe, ki ou fer? Ou bar kat kote, ou bar kat kote miray, pou kouma dir, zanfan la, si li pe zwe osi, li pa gagn okenn difikilte. Li pena okenn problem, okenn sousi, li kapav zwe fasilman. Parey koumsamem, sa se materyel, sa se dunya. Insan, pou bar li kont tou bann fleo ki ena, pou bar li kont tou bann move kote ki li ena, move kote ki ena lor sa dunya la, ki exist lor sa dunya la. E pa bliye, Shaitan finn fer enn promes avek Allah subhanahu wa ta'ala. Shaitan finn dir, Iblis finn dir ki li pou bek KO, li pou detourn Allah so banda. Mintnan, kouma Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn donn pouvwar Iblis. Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn kre Iblis, se li ki'nn donn pouvwar Iblis, se Allah subhanahu wa ta'ala. Parey kouma nou'nn dir, "Alladhi khalaqal mawta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Se li ki finn kre lavi, se li ki finn kre lamor. Allah finn met sa dan ou. Malgre Shaitan, Iblis finn fer enn promes avek Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, ou ena sa kapasite la pou konbat avek Iblis. Ou ena sa kapasite la, ou ena sa lafors la pou konbat avek Iblis. Allah finn donn ou sa kapasite la. O insan, servi sa kapasite la. Napa les Iblis dominn ou. Napa les Iblis. Li parey kouma nou dir enn marionet. Enn marionet, zot tou kone ki vedir enn marionet, setadir enn dimoun ki, kouma nou dir, la akote li, li gid li, li dir li fer sa, fer sa, fer sa, fer sa. Be parey koumsamem, nou insan, dan lemond aktiel, nou'nn vinn parey. Setadir, Shaitan pe diriz nou, Shaitan pe dir nou fer sa, e nou ki nou pe fer, nou pe fer li. Nou pe fer li. Lakoz samem, Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, o debi, toultan finn dir dan bann diskour, leprofet ti anpes al kabaristan, leprofet ti anpes al fer ziyarat. Me apre leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li kone, li okouran ki pou ena enn moman ki pou vini, ki dimoun pou fini bliye zot realite ki ete. Dimoun pou fini bliye zot realite ki ete, Allah so Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, ziska finn nom bann zour spesifie, zis pou al, kouma dir, rann vizit ou mama papa ki finn intiqal, zis pou al fer ziyarat. Nabi Karim finn ordonn pou al fer ziyarat, ziska Nabi Karim limem finn kit so lakaz avek lintansion al dan Jannatul Baqi, al rann vizit bann sahabi, bann dimoun ki finn kit dunya, finn ale. Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, avek sa lintansion la, finn ordonn, finn dir, finn permet nou insan pou al kabaristan. Parski kifer, kan nou pe prezant nou devan nou paran ki finn kit dunya, finn ale, sa panse la vinn dan nou, ki yer zot ti avek nou, zordi nou osi, demin, nou osi nou ena pou retourn la, nou osi parey. Me malerezman, tou sa kiksoz la, kalandriye kretien 2017, ou poz oumem lakestion, nou kalandriye kretien 2017, kot tou sa bann dimoun la ete? Insan, ou pa pe reflesi? Lemond ti bizin, kouma dir, overloaded avek popilasion la, si ti ankor ena sa popilasion lane 1 pou vinn 2017. Me kot li ete? Kifer ou pe fer koumadir lintelizans ki Allah inn donn ou, ou pa pe konn servi li, ou pe fer shaitan? Poz ou mem lakestion, kot ou bann anset ete? Ou anset so anset kot ete? Tousala inn retourn ver Allah. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sa osi zot pa pe konpran. Sa osi zot pa pe konpran. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Nou tou pou Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena, san dout, nou ena pou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. O insan, le Prophète sallallahu alayhi wa sallam, seki le Prophète finn predir, se san dout parol d'Allah. Se san dout parol d'Allah, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn ansegn so Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, khalaqal insan allamahul bayan. Khalaqal insan allamahul bayan. Allah finn kre le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e se li ki finn ansegn le Profet sallallahu alayhi wa sallam, allamahul bayan, tou sekre ki ena, pa zis bann verse Quran. Pa zis bann verse Quran, me tou sekre ki ena, le Profet sallallahu alayhi wa sallam, Allah finn ansegn li tou. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer konpran, o insan, imazine, panse, met dan zot panse ki lamor, li ena pou vini, ou realite seki ete, minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Zordi ou pe zet pou mama, pou papa, ou pe kouver li avek ou later, demin pou tou, sir e sertin. Sir e sertin, demin li pou tou. Samem aksion ki ou pe fer, me dimoun pa panse, samem aksion ki ou pe fer pou enn mayat azordi, samem aksion demin bann la pou fer pou ou. Samem aksion, ena dimoun panse fode depas enn karantenn daz, si pa enn sinkantenn dane, lerla ou dir ki ou sir mintnan la, koumadir, la nou pe al dan dernie staz, non. Ena baba, pankor gete mem so mama dan vant so mama inn fini intiqal. Ena zanfan, kouma vinn lor dunya apre sertin moman, intiqal. Ena zenn, 15 an, 16 an, 17 an, pena okenn malad, pena nanye, enn sel kou ou gagn nouvel, intiqal. Ena bann dimoun aze, intiqal. Me tousala pa donn nou enn panse ki demin nou osi nou ena pou ale. Parey kouma nou pe fer provizion, koumadir, pou bwar, miray, met miray kat kote pou zanfan pa gagn okenn difikilte, me ki ou'nn prepare pou ou kan ou pou al anba later? Ki beton ki ou'nn koule koumsa, ki lasiz ki ou'nn koule koumsa, ki ou kapav tap lestoma, ou kapav dir ki mwa, si mo pou mor, mo korek, mwa san traka. Kan nou get aryer, nou pa trouve. Il est vrai, dunya, lor sa dunya la, ou bizin travay. Ou bizin rod ou rozi, se halal. Finn ansegne par le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me pa bliye ou realite ki ete. Si enn insan inn bliye so realite ki ete, be sir sertin inn bliye so Kreater. Si enn insan inn bliye so realite ki ete, pena okenn kestion lor la, sir sertin inn bliye so Kreater sa. Parski si li pa kone mem kifer so lexistans isi, ou panse li pou al kone Allah la, kisannla sa, Kreater la, kisannla kifer inn kre li sa? Si li pa kone mem limem ki li ete, kouma li pou al kone kisannla ki'nn kre li? Kouma li pou al kone kisannla ki'nn kre li, kisannla finn akord li tou sa faver la? E pa bliye, tou seki ou ena lor sa dunya la, tou seki ou ena lor sa dunya la, se zis lor sa dunya la sa. Pena personn ziska ler. Pena personn kan inn ale, inn pran so sato, inn ale. Pena personn kan inn ale, inn pran seval la, inn ale. Pena personn kan inn ale, inn pran bie osi, inn met laba, inn ale, non. Pena personn. Sela, la osi pe montre ou realite ki ete. Kouma Allah inn dir, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Li pa'nn dir ou lakaz, ou mal, ou sesi, ou sela, ou zanfan, non. Allah pe koz inikman pou sak insan. Personel, sak insan. E nou realite seki ete, kan nou osi, kouma nou dir, nou rouh, nou pou pas dan staz lamor, setadir kan ou rouh separe avek ou lekor. Lekor, se enn lot soz, e lam, rouh, se enn lot soz. Lekor, so realite, se li ena pou melanz avek later. Samem ki le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran. O insan, Pans ou realite. E panse ki zordi ou la, demin ou pa la. Demin ou pa la, ou ena pou fer kiksoz. Ou ena pou prepar ou pou sertenn bann kiksoz ki kot ou pou tousel, ou pa pou ena personn. Kot insan, li pou dan nwarte, pa pou ena okenn lalimier. Isi nou dan lalimier H24. Nou ena tou fasilite, tou bann kiksoz ki nou bizin materyel lor sa dunya la, par lord Allah, par faver d'Allah, nou finn ena li, e nou ankor pe gagne. Nou ankor pe gagne. O insan, napa bliye, Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa kiksoz ki li pe akord ou la, li pa bizin ki ou retourn li sa bann kiksoz la. Allah subhanahu wa ta'ala, seki pe atann de nou, ki nou retourn ver nou Kreater, sinserman, nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala atraver nou ibadat. Nou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala avek lansegnman Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Se tou ki Allah subhanahu wa ta'ala oule avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa oule nou larzan. Allah subhanahu wa ta'ala, li pa anvi seki nou posede, seki nou ena lor nou, non. Allah subhanahu wa ta'ala, tou sa bann kiksoz la, li pa bizin. Dayer, kouma le Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer mansion dan hadis, finn fer konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala, so regar port lor kelkenn, kan Allah subhanahu wa ta'ala ena pou fer inayat lor kikenn, Allah subhanahu wa ta'ala napa gete si sa dimoun la ki kalite vetman inn mete, sa dimoun la ki li ena, ki li pena, non. Allah, si li get enn insan, se li get insan la so leker. Get enn leker, li sifi pou konpran insan ki ete. Se lakoz sa le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran, si sa leker la pe bate par nom Allah subhanahu wa ta'ala, be tou ou laparans an antie, li pou reflekte par limier Allah subhanahu wa ta'ala. Me si sa mem leker, si sa mem leker, kouma nou dir, kouma tou kout nou dir, Nabi Karim dir, ena bann dimoun vivan, me leker la enn mourda. Ena dimoun, zot poz kestion, be Imam sahab, be kouma ou pe dir sa, leker la enn mourda, dimoun la ankor vivan? O insan, pa vinn parmi sa bann kategori dimoun ki kontan poz kestion initil. Allah inn donn ou enn lintelizans, al reflesi. Servi sa lintelizans la osi parmi bann kestion ki ou ena pou reponn zour Yawm al-Qiyama, se lintelizans ki Allah finn akord ou, kouma ou'nn servi sa lintelizans la? Kan nou dir enn leker inn vinn mourda, setadir, dan sa kategori la, si fet koumsi enn lexanp, ou pe pas devan enn masjid, azan, muazzin pe kriye, "Hayya ala salah, hayya ala falah." Muazzin pe dir sa, e ou pas devan enn masjid, ou fer koumsi ou pa'nn tann "Hayya ala salah, hayya ala falah." Nabi Karim dir, samem leker mourda la sa. Samem leker ki finn fini mor, li dan insan so leker, so lekor, me li pa fonksionn kouma bizin fonksione. Sa se leker enn insan. Donk, insan, seki nou ena pou konpran, mesaz ki bien kler azordi pou sa zour de Jumaa la, se enn mesaz ki nou pe dir, pa pe vinn bros latet, pa pe vinn nanye, me marke, garde kouma nou dir, al etidie Soura Mulk, verse 9 a 11. Ou pou trouve ladan ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir ki insan pou poz zot mem kestion, e a tel pwin zot pou poz zot mem kestion, zot pou dir ki ti ena kikenn ti vinn warn nou. Ti ena kikenn ti vinn warn nou, me ki nou finn fer? Nou finn rezet sa bann parol la. E vwala mintnan zordi nou konsekans ki ete, nou konsekans li la, parmi bann dimoun ki pou brile dan lanfer. E zot pou mem dir, swit apre sa verse la, zot pou mem dir, si sa ler la nou ti itiliz nou lintelizans, kifa azordi nou pa ti pou dan sa pozision la. Kifa azordi nou pa ti pou dan sa pozision la. O insan, Allah inn fini averti ou. Mintnan, se vou, mintnan, se kouma nou dir, nou tou, nou bizin, kouma nou dir, asize, reflesi ou realite ki ete. Kouma nou dir, travay familial, lien familial, li inportan, travay, li inportan, me seki pli inportan, ou konn lexistans. Seki pli inportan, kone kifer Allah finn kre ou. Seki pli inportan, Panse ki demin ousi ou ena pou retourne. Nou'nn mont dan enn bis, nou touzour dan bis la, nou touzour dan trin la, ki nou estasion pa ankor arive. E sir sertin nou estasion pou arive sa. San pran tiket, san sone, li pou deza fini sonn ou. Sa enn realite, kullu nafsin zaiqatul maut. Pena personn ki kapav bare. Pena personn ki kapav et gran, gran mazisien osi. Bann selwi ki get destin osi. Tou kiksoz zot kapav gete, me zot lamor zot pa pou kapav gete. Parski sa se enn kiksoz, kouma vini li tape koumsa, ale. Pena parmi nou, Nabi Allah ti akord sa kouraz la pou retourn malakul mot, me parmi nou, pena personn ki ena sa kouraz la pou dir, "Ale, demin to vinn tir mo rou", non. Kan inn vini, li pou akonplir so mision, malakul mot, lanz ki responsab pou retir lam, li pou prezan devan ou, li pou akonplir so travay, li pou ale. E reflesi bien, pans bien, le moman de sakrat, selwi ki le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn diskit avek so tifi, selwi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn pas dan bann etap parey, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn fer bien konpran, o insan, pandan ki zot finn fini viv lor later, malgre tou bann difikilte ki zot gagne, sa li pa ve dir nanye, kan enn insan li dan sakrat, la ki ena difikilte la. La ki ena difikilte la. Kan enn insan, o moman ki so rou pou al sorti, Nabi Karim dir a trwa repriz, "Haq, haq, haq." Se enn verite. Parski kifer, dan sa mem moman, la osi Shaitan, kouma nou'nn dir taler la, Shaitan inn fer enn promes avek Allah ki li pou met kao so ummat. O moman ki ou lam pe al sorti, Shaitan pou prezan. E Shaitan, si ou enn insan, si ou enn imin, si ou enn muttaqi, parezgar, si ou enn dimoun ki finn fer plezir Allah, si ou enn dimoun ki finn fer kontan Allah subhanahu wa ta'ala, si ou enn dimoun ki finn fer ibadat, Shaitan pou disperse. Me dan sa osi, malgre, kouma nou dir, mem si li enn mousalman, Shaitan pou prezan laba, li pou esey met so bann kal. Parski kifer? Parski tank ou rou pa sorti avek iman, ou pena okenn garanti. Ou rou, si li pa sorti avek iman, ou pena okenn garanti. Se zour ki ou rou finn sorti avek iman, la ou kapav dir avek kontantman, kouma le profet sallallahu alayhi wa sallam finn fer konpran, pou ena bann ummat, pou ena bann dimoun, avek kousi kousi, kouma nou dir, avek kontantman, kan zot pou intiqal, avek kontantman, zot pou ale pli vit, fer zot rousal, fer zot dafan. Sa se bann krwayan, bann ummat de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann muttaqi, parezgar, bann dimoun ki ena lafreyer. E fer bien atansion, le mo lafreyer, li pa apartenir a personn exsepte Allah. Pena lor dounia. Zordi li malere ki nou pe pans, nou pe bizin get figir enn kikenn, nou per, atansion, nou al dir li sa, atansion, li vexe, atansion. Non. Lafreyer, mem pou ou mama, papa, ou pena lafreyer. Ou ena respe pou ou mama, papa. Ou ena respe pou ou mama, papa. Me lafreyer, le mo per, lafreyer, se zis apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn insan, li ena lafreyer d'Allah, sir e sertin, li pou res lwin avek tou bann gouna, tou bann pese, tou bann move panse, tou bann move larout ki ena. Me si enn insan, li pena lafreyer d'Allah, li pou permet li fer boukou bann kiksoz. E tou bann kiksoz ki Allah pa oule, samem ki li pou permet li fer. Lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala, li bien inportan, mo bann frer. Samem ki pou retourn ou ver Allah subhanahu wa ta'ala. Vwala, sa se ti enn ti eklersisman lor nou realite ki ete, nou realite, se minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Se sa insan so realite. Se sa enn imin so realite, ki demin nou osi nou ena pou rant ladan e nou pou leve zour de Yawm al-Qiyama ladan mem. Sa se insan sa, mo bann frer. Asize, ou reflesi, ou reflesi, e sir sertin, kouma nou dir, laport Allah, li touzour ouver, ou retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Sel laport ki pa ferme sa. Laport insan kapav ferme tou kout, nou dir, me sel laport ki li touzour ouver, si kikenn finn vini sinserman, finn prezant li dan bargah Ilahi, be pena okenn dout ladan, Allah selwi ki pardone, Allah selwi ki fer raham, li pou fer raham lor sa banda la, e inshallah ou pou trouv so fri. Inshallah ou pou trouv so fri. So fri, kouma nou dir, pa atann fri lor sa dounia la. Parski sa dunya la, li reprezant enn lanfer pou nou. Si ou le soufri, travay pou kabar e ou axirat. Ou sir, laba kan ou pe resevwar sa bann fri la, ou sir ou pe gagn kiksoz omwin. Me pa travay lor sa dunya la, kouma nou dir, pou fer plezir dimoun, pou fer dimoun kontan, pou fer dimoun vwar. Non, nou ena enn sel mision, ki se swa, kouma nou dir, pena kouler, pena nanye, tou insan, kouma nou dir. Nabi Karim, kan ti kre Baytoul Mal, taler la nou donn lexanp, nou dir, se zis pou eliminn bann pov. Seki pou parmi insan, pena de kategori dimoun, enn ki ris, enn ki pa ris, non. Tou insan se insan. E nou Kreater se Allah subhanahu wa ta'ala. E nou dernie mesaze se Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Enn insan, li bizin komin parey kouma so frer mousalman. Sa se enn vre mousalman. E sa se lansegnman Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala donn mwa mem tawfik, an premie pou met li an pratik tou seki mo finn gagn lokazion pou partaz avek zot. E Allah subhanahu wa ta'ala donn zot osi tawfik pou met li an pratik e nou profite le maximum. Tan ki Allah finn donn nou zindagi, tan ki Allah finn donn nou lavi, nou kotiz inpe bann bon kiksoz, kouma nou dir, pou ki li kapav servi dan nou kabar e dan axirat osi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.